kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton, enjoy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, pagi ini kami pergi merangkap burung di hutan. Ikuti dan saksikan kami. Teman, tempatnya sudah sampai. Tinggal lagi kami membuat perangkapnya.
3 jadi guys. 3. Di sana ada 2. Ini 1. Sudah jadi guys. Jadi sudah jadi 4 guys perangkapnya guys. Ini guys. Kita tunggu hasilnya guys nanti 1 jam 2 jaman guys. Dia membuat satu lagi guys. Kalau jadi ini sudah jadi 9 guys. Sudah jadi 9 perangkapnya guys. Jangan lupa subscribe, like, and tekan tombol lonceng. Dan minta dukungannya guys. Dukungannya supaya bisa sukses guys. Amin.
Teman, perang pertama sudah dapat 1 ekor burung, yaitu burung pelak kampung. Ikuti kami seterusnya. Plus 1 jaga teman-teman, 1 ini. Nah, sudah 2 perangkap dapat. Ini sudah 3 perangkap dapat, jadi burungnya 3 ekor. Sudah 3 perangkap dapat ya teman. Ini burung kolak hijau. Ini yang ini burung kolak jambul. Satu jaman kami ninggalkannya sudah dapat 3 ekor, 3 perangkap sudah dapat. Ini teman-teman, sudah ada 3 ekor burung yang dapat, sudah 3 perangkap yang sudah dapat, dan masih ada yang lain perangkapnya. Ikuti kami teman-teman selanjutnya. Kamu Dik, mana Dik? Wah, kan kasih kok lah atas. Boleh. Nah, ini perangkap ke-4 teman-teman. Udah 1. Ini perangkap ke-5 teman-teman. Ini perangkap ke-4. Dapat 1. Ini perangkap ke-5. Hanya 5 perangkap yang dapat. Yang 5-nya lagi ditunggu 1 jam kemudian. Ini teman-teman dapatannya. Oke, yang sudah menonton video ini jangan lupa subscribe, like, dan tekan tombol lonceng. Oke, dan oke.